dito. Morning. Morning. Grabe din o. Ang ganda. Dapat magbahay din. Pansin nga yan. Yun, sound trip. Sa picture mo ganda to. Ito na, bahay ko, Edwin. Ilaw ko yan. Ayos ba? Ito nakasusi. Dito, Edwin. Ito lang sa ones. Ito mangga. Nandun yan.
Ito, binibenta. Shit. Kalamansi. Dito. Santol. Santol ba yan? Ano? Mansi oh. Avocado. Taas. Yo, dami avocado. Saan taas na puno? Avocado, avocado. Slang eh. Alak pa. Ilang.